Aniu ta Khrista zanc khou thunc riu e, kabam kabam khou gayna bam gay khang e, bam gay. Sai hei aniu mata khan kha kathay kariulou dat khang Matthew 14 tuang 28 khou ruina 31. Mundawna Peter rui sa the, Poubauhmei, nang de tw e thei ai ni dui ruc khou tatna nang daeng khou guang khang latdanv patlou o. Khoutei guang tho, twna Jisu rui sa the. Khoutei Peter hi khou rui keyna dui ruc khou tatna Jisu daeng thangc tat guang the. Puanzing ta tei howna kamei ping the, kumna lim key khang sw the. Khoutei, Poubauhmei, ata kanlou o, twna kamei rui kau the. Khoutei kalua kalat kabaanc hamh patna kata zayna, Lwmmei nthiammei tabui swna nang lwm si tu cho? twna Jisu rui sa the. Peter hei lwmmei paan khou ruina Ravguangc tuang kadat damei power demonstrate lou ta kamei experience sw kan e. Dui ruc khou tat pat Khrista ta kan tat kan khwan the. Kummei ki puanzing ta kamei how dat na khou kamei hei katuang lwmmei hei nthiam key the, kamei hei lwm si the. Kummei ganv khou hei kamei hei dui khou lim khang sw the. Aniu tuang lwmloumei nunc tuang panty khou zauc zauc khou, aniu tuang panty khou hei saritmei, tough situation, kumti ryanramei, struggles, lungc ariu kumna lungc bam e. Kummei ganv khou hei tabui kumna aniu lwmmei hei maintain sw nina Khrista ta zauc lana lwmlou khang kage nai e. Ravguangc khou paulou mak ganv khou aniu tuang aniu ryanramei tuang guay ta thu siu nana handle swna ni de. Aniu tuang role hei lwmlou khang tu e the. Kakhou lwmlouna tip lana bam lana, nthukmei khou taw lana bam the. Aniu tuang problem guay na ta kamei easily solve sw ni de. Aniu gay hak ta bammei tuang sini kadak dak e tha, lwmmei nsuan key mak ganv nai e. Thiamna khou bowlou khang swmei ganv nai e. Ravguangc khou aniu ruina reach out sw khang ganv khou, Ravguangc khou nkhavlou khang nai, huayneymei ganv khou, Ravguangc aniu ta suaimna aniu ta nkhavlou puni, aniu tuang role twmei thu lwmlou khang, tipna bam khang tei hui nai the. Huayneymei khou mbu thau khou, Ravguangc lat kathaymei khou, Ravguangc lat paumei khou mbu thau khou, lwmmei khou tipna bam khou, nthukna ni taw khang sw khou, kumna bam mak e. Aniu ruina kumna bammei ganv khou Ravguangc guayna, Ravguangc guayna nkhavlou puni, ryanramei, aniu tuang problem guayna Ravguangc guayna solve sw puni. Aniu tuang Ravguangc hei ngampri rimei, panty tiiloumei Ravguangc, Ravguangc guayna ngampri rimei Ravguangc e. Kakhang thu, aniu tuang problem aniu tuang siuna handle sw, siuna solve swmei Ravguangc de. Kakhou lwmlou rou pi the, Ravguangc guayna handle sw e tw the. Swlou thaloumei guayna khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Thuanc ku the.